Nā poro e hā o Pōrīnetia, ʻia ora na faʻahou ā, kura ora, kaʻoha nui, e nā koutou ʻanonga, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, teie mai tā tātou nei mau tumu parau rarahi. Tē topatari atu ra vetahi mau taiete, tē haʻamau ʻāpī nei ia te tahi atu, ʻaita te moni hoʻo rahi o te oraraʻa i te fenua nei e faʻaʻōtohe ra i te feiā haʻamau i tā rātou ʻimiʻimiraʻa faufaʻa o tā tātou e ʻite mai. ʻUa naho te parau o te ʻōpereraʻa uira i Moʻorea Maiʻao, ʻua noaʻa te faufaʻa parau faʻaau i tārimahia i te puʻepuʻe nei, i rotopū i te ʻāfata AFD e te faʻatereraʻa a te ʻoire. Tuatāpapa atoʻa mai ai tātou i teie parau e tā tātou hono taʻamotu, fāriʻi roa mai tātou i te tāvana tuhaʻa nō Te Avaro ia Ronald Teariki, nā roto rā i te rāveʻa o te tahua Natirara. Te parau o tā tātou mau ʻaito a tūʻaro i teie pō, Benjamin Zorgniotti, ʻaito o te haʻatauturu, tā tātou e haʻafaufaʻa atoʻa i te pae hopeʻa. Nā mua rā, hiʻo mai na i teie nei nūmera. 2000, haere atu i te 3000 taiete ʻāpī haʻamauhia nei i te matahiti hōʻē i te fenua nei. ʻAita te parau o te maraʻaraʻa moni rahi o te oraraʻa e haʻataupupū ra i te mau ʻōpuaraʻa, e piti fatu taiete ʻāpī fārerei-roa-hia atu nei hei ariʻi tahiata, rāua Melissa Chang. Voilà, on vient mettre ça ici, on vient rajouter notre café. Et après, du coup, voilà. D'accord. Nā mua aʻe, e rave ʻohipa ʻo Mathias i roto i te mau ito ʻāpī natura, e ʻo Mohea i roto i te tāpaʻoraʻa tīteti manureva. ʻUa ʻōpua e taui te ʻohipa nō te hoʻo i te taofe e te tī huru rau. ʻUa haʻamau i tā rāua taiete i te ʻāvaʻe nō Novemara. C'est un plaisir de pouvoir partager vraiment. I tō māua haereraʻa i Bordeaux, ʻua ʻite māua teie mau fare tuapiʻihia coffee shop. E ʻua hinaʻaro māua e faʻatupu teie mau raveraʻa i ʻō nei. La première fois qu'on a passé le pas d'un coffee shop. E ʻere ʻo māua anaʻe mea rahi te mau fatu taiete ʻāpī, mai teie mau māʻa e hoʻohia ra e māua, nā te tahi mau taiete ʻāpī e hāmani nei. Nā reira atoʻa nō Clément, 11 matahiti teie nei, ʻua ʻiriti tāna fare toa hoʻoraʻa tauihaʻa horue, ʻōpuaraʻa i manaʻohia e ana i te tau tovi. On était en e-commerce en fait à la base et ʻUa haʻamata nā mua mātou i niʻa i teie tahua Natirara. Teie nei, ʻua noaʻa ia mātou i teie vāhi, nō te faʻaoraraʻa i tā mātou taiete, tītauhia ʻia tāmau noa i te mau tārifa tano noa. De mettre des petites augmentations. Mai ia rātou, mea rahi te taʻata i ʻōpua e haʻamau i te hōʻē taiete ʻāpī, hau i te 2000 i tāpurahia i te matahiti i maʻiri aʻe nei. I teie mahana, ʻua numerahia e 38,000 taiete i te fenua, mai te peu e mau noa i teie ʻāveiʻa, e raʻe-roa-hia e 40,000 i te hopeʻa matahiti. Tē ʻere te mau fare toa noa, ʻere, teie nei ʻua horo rātou tō mau parau taiete e faʻanaho rātou nā roto te mau rāveʻa ʻāpī e roro uira atu, nō te faʻafaufaʻa i te mau parau taiete, nā te mau feiā ʻāpī e tūraʻi tō te mau ʻimiraʻa faufaʻa nō te fenua. Noa atu teie mau taiete ʻāpī, tē vai noa ra te mau ʻimiraʻa faufaʻa e ʻōpani nei, e au ra i te mau tītorotororaʻa, rahi atu te taiete e tāmau noa ra i tā rātou tereraʻa ʻohipa. ʻUa mana te parau o te ʻōpereraʻa uira i roto i te rima o te faʻatereraʻa o Moʻorea Maiʻao. E parau faʻaau i tārimahia i te puʻepuʻe nei, i rotopū ia rātou iho e te ʻāfata tauturu a te AFD, 596 mirioni farāni te tāpura faufaʻa nō nā ʻōpuaraʻa e 30 atoʻa ra i te ʻāhapa, te fā e faʻatopa ia i te parau o te tārifa moni uira tō Maiʻao, te fānaʻo mātāmua roa Vito Tāpaʻo, Heidi Enko. Teie te ʻōpuaraʻa mātāmua o tei ineine i teie matahiti, 460 mau ʻapaʻapa i tō mahana, ʻo tē faʻatiʻahia i te pae ʻapatoʻa nō Maiʻao, hau i te 700 mētera tuea te ʻaʻano o te fenua i reira e haʻamauhia ai, ʻahani na, e aha te faito pohe o te uira? Terā ʻōpuaraʻa, ʻua manaʻohia 195 kirowaati, te pūai paʻi o te mau parau rāveʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia roaʻa mai teie moni, teie uira. Te rā, te matahiti 2024, ʻua mata moni. E, terā hoʻi ia te fā, terā hoʻi ia te fā. Maoti teie moni tārahu tā te ʻoire i fānaʻo mai roto atu i te pū AFD, tei tārimahia i te poʻipoʻi, piri te 600 mirioni, e ʻere rā hoʻi te mea hōroʻa noa inaha, e vai ara noa te pū AFD i tōna faʻaʻohiparaʻa. Quand on fait des prêts, on signe, on décaisse et puis ensuite on suit la réalisation des projets pour, bah, s'assurer que la bonification a été utilisée à bon escient, effectivement. Tae atu i Maiʻao e fānaʻo atoʻa Moʻorea inaha, teie te manaʻonaʻoraʻa rahi a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia faʻatupahia te moni uira, te aniraʻa atoʻa ia te huiraʻatira. ʻUa maraʻa te moni, te faito moni o te uira, hein, depuis que ʻua rave te EPIC tāna tuhaʻa, hein. E te toʻo i te e fia moni ānei, mais sinon, programme 35 000 tāna uira te maʻiri ra. Tātā i te māmē moni roa. Ā, tiʻa ra ʻo tō tāvai. Te mau ʻāpī tā te uira? Ia. Tē vai faʻanahoraʻa EPIC tā. E foʻi ia mātou nā mua hiʻo i tō te pāpātui haere nei mai e terā hoa. Te faʻarotoroto nūnaʻa te tae mai. Terā moni tā rātou e haere ra ʻōfau te moni uira. E tē ani roa ia rātou, terā parau ia paʻi terā parau e facture, tā rātou e tae mai i tō rātou ʻutuāfare, te facture terā EDT. Haʻapāpū terā EDT, c'est pas facture EPIC. Nō te tarifa e haʻamanaʻo te moni uira, e teia. ʻO tāpeʻa noa mātou terā faito tā rātou, mea mātau noa ia rātou ʻōfau. Tei Tūrau nō Moʻorea Maiʻao, ʻoia te taiete ʻāpī o te tiʻaʻau mai te uira ananahi, te ʻōpuaraʻa tumu ra te faʻafānaʻoraʻa ia 75% o te ito mā i te ārea matahiti 2030, e manuia ānei rā hoʻi, nā te tau te reira e haʻapāpū mai. E rite ana i te taime tā tātou hono taʻamotu. ʻOia, e haʻafaufaʻa noa mai ai tātou i te tumu parau e tā tātou manihini ia Ronald Teariki, te mono peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa faʻatere a te parau o te ito rau nō Moʻorea Maiʻao, tāvana tuhaʻa atoʻa ra nō Te Avaroa. Tāvana, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa a Pōrīnetia Tahi nei, tāmataraʻa mātāmua i te fenua ia nō Maiʻao, ʻua naho te parau o teie ito faʻaʻohipahia i te mahana. Terā, nā mua roa rā, nā roto nei haʻatae tāpaʻo aroha te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i te taime. Māuruuru maitaʻi atoʻa ia ʻoe Pōrīnetia Tahi te faʻanahoraʻa mai te faʻanahoraʻa. ʻUa naho te ʻOia, e nahonaho te taime. E ʻite mai te taime ia tātou, ʻia māramarama tō nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua. ʻA pae matahiti teie nei, te feruriraʻa mai teie faʻanahoraʻa. E teie mahana, ʻua haʻamatahia mai, mai te mahana mātāmua ra nō Tenuare, te raveraʻa mai ia te hopoiʻa i ravehia mai teie te tahi tau ra ʻo EDT, mea nahonaho teie mahana. ʻUa ʻite mai ra tātou nā mua atu, tē faʻataʻahia mai ra terā faʻanahoraʻa tārahu te moni i teie te AFD, parauhia ra, terā ia Agence de Fonds de Développement, Fonds d'aide de développement. E pātururaʻa ia teie faʻanahoraʻa tā mātou. Nā mua roa te faʻaroʻo tātou, nō te tautururaʻa ia tō Maiʻao mau parau, nō te parau faʻanahoraʻa ia te uira ʻiʻo. Tāvana, e aha mau nā te faufaʻa nō ʻoutou a te faʻatereraʻa e haere i roto i te faʻanahoraʻa EPIC? ʻO mau. Uiraʻa maitaʻi roa te reira. Faʻanahoraʻa e manaʻohia mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nā mua roa, te mau faufaʻa e ʻī mai roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, nō tāpeʻaraʻa mai ia e faʻaʻohipa i te ʻoire nō Moʻorea noa nei. Mūtaʻa iho ra, e ʻāfaʻihia ana nā vai rā mā, terā. Māuruuru maitaʻi tāvana nō te poto hoʻi o te taime, māuruuru maitaʻi rā i tō ʻoe pāhonoraʻa i teie nei mau uiraʻa nā Pōrīnetia Tahi nei. Māuruuru maitaʻi tāvana. Kia māuruuru. Mahana nō te faʻahanahanaraʻa i te parau te hīroʻa tumu māʻohi i te tuaroa nō te Tara Maiʻao i Pīraʻe, ʻua rau te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i tāpurahia i te mau faʻaihoraʻa i te tāʻere o te mau piahi o te faʻaiho ia rātou iho i tō rātou hīroʻa tumu māʻohiraʻa. Tōmā Terite Porouaraʻi, Chiquita Teiva, Nicolas Suire. ʻUa tae i tōna hora e faʻahoʻihia ai te mau piahi o te Tara o Maiʻao i tō rātou ra nāturaraʻa mau, tō rātou māʻohiraʻa, te mahana nō te hīroʻa tumu, nō te tūraʻi atu ia rātou, ʻia piri roa atu rātou i te ʻōtiʻa e pūʻohuhia e rātou i te vāhi nō te mana māʻohi. Tē vai ra te parau nō te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nā mua, faʻaʻiteʻiteraʻa, tāmatamata atoʻa i te mau māʻa nō Fakarava nei, nō hea atu. E tē vai atoʻa ra terā mau haʻapiʻipiʻiraʻa, faʻatuatihia i te parau nō te mau rāveʻa o te natirara, natireva. E ʻō i te haʻari, ʻaita te reira faʻanahoraʻa tumu e rave faʻahouhia nei i Tahiti, i Huahine rā ʻoia ia te piʻi roa papi i te moʻotua. Mea ʻōhie roa, mea nā tō papi haʻapiʻi iāʻu. Haʻapiʻi nāʻu e pauroa te mahana ʻo te haʻari nō papi, Tāviri te haʻari, ʻana te haʻari. ʻIa hiʻohia e, faʻahiahia roa te mau hoa tō ʻoe. Faʻahiahia ʻoe nō, fait du bien aussi de faire, hein. Nuʻu noa i te ʻohipa, tē piri mai ra te hora nō te ʻōpū, ʻaita atu e māʻa i roto i te upoʻo o te faraoa ipo e te rau o tōna faʻatereraʻa, riro rā mea tāpapa rahi te feiā ʻāpī. Ipo ʻōmoto, ipo nounou, ipo uto. Ipo uto, e reo ʻitiʻiti. E ʻia hiʻo i te mau taureʻareʻa, mea ʻanaʻanatae rātou? Oui, e, mea ʻanaʻanatae roa rātou. I te aha, te haʻapiʻi, faʻataʻa mai. Nā hea hāmaniraʻa, nā hea tunu, e tuʻu atu i roto i te vaha. Tē ʻōpere ra vau i tōʻu ʻite i tōʻu fenua, nō Raʻiroa mai. Nō te mea e teie māmā i ʻōpere i tōna ʻite i mau parau tamariʻi i teie mahana. ʻO te ʻite o tōʻu māmā rūʻau i ʻōpere mai iāʻu. Hōʻē matahiti o tō te tino ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi faʻaineineraʻa i teie tāpura ʻohipa, te mahana nō te hīroʻa māʻohi i te Tara o Maiʻao. Benjamin Zorniotti, te māʻona nūmera 4 o teie nei tataʻuraʻa tūʻaro, ʻua hoʻi mai i te fenua i te matahiti 2018 ra, mai reira ʻua tūtava nō te tāpae i te faito, faʻahiahia ia i te pae o te tautoru Laʻi te Mauri, Maruki Dury. 28 matahiti tō Benjamin Zorniotti, ʻua māʻiti e tuʻu i te hiti i tāna ʻohipa ingénieur parauhia nō te faʻaineine 100 i niʻa i te 100 nō te tautoru. ʻUa tataʻu i ʻĀfirita, i Marite ʻApatoʻa, ʻApatoʻerau, nā reira i te fenua Farāni, ʻua haʻamata ʻo Zorniotti i teie tūʻaro i te onoraʻa o te matahiti. On est sur un sport, Parau mau, e tūʻaro teie faʻahepo rave rahi hora faʻaineineraʻa. Teie rā e tūʻaro nehenehe roa i roto ānei i te tai, i niʻa i te purōmu, i niʻa atoʻa i te mouʻa, e taui haere noa, terā te vāhi e au maitaʻi e au. Mea taʻa ʻē te pae o te hororaʻa, te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, nā reira i te pae o te ʻauē ʻia ʻāmuihia nā tūʻaro e toru, mea nehenehe mau. I te matahiti i maʻiri aʻe nei i Saipan, ʻua haʻapāpū mai ʻo Benjamin Zorniotti i tōna ʻaravihi, 4 fetiʻa ʻauro i te tautoru e i te pae o te horo. I roto teie ʻaito i te ʻānaʻiraʻa o te māʻona nō te fenua i haru mai rave rahi fetiʻa. I te ʻōmuaraʻa, ʻaita vau i manaʻo e tāpaʻo iāʻu i te tahi hororaʻa i te mea ra, mea ātea te tere nō te heiva tūʻaro nui. Nā ʻō atu ra i roto i tōʻu feruriraʻa ē, nō te aha paʻi ē, ʻaita e horo atoʻa i te 5000 mētera, e te 21 kirometera, ʻia riro ei faʻaineineraʻa nō te heiva tūʻaro nui 2023. Haʻapaʻo i te māʻa, taʻoto maitaʻi, faʻaineine, te mau faʻaheporaʻa a Benjamin Zorniotti. E mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua haʻapūai atoʻa te ʻau i Tiperoʻi. Nō te ʻau faʻahepohia e faʻaineine i te mau ʻaito nō te fenua, ʻua feruri maitaʻihia tā rātou faʻaineineraʻa e ʻua rau te mau mauhaʻa nō te tāpae i te faito faʻahiahia. Nō te heiva tūʻaro nui e tupu i te hopeʻa ʻāvaʻe nō Novema, 7 fetiʻa ʻauro e tītauhia ra e Benjamin Zorniotti. Hōʻē o te mau tumu parau faufaʻa, 596 mirioni nō te ito ʻāpī Moʻorea Maiʻao, parau faʻaau i tārimahia i te poʻipoʻi nei i rotopū i te pū AFD, te faʻatereraʻa o te ʻoire, te tāvana tuhaʻa tā tātou i fānaʻo mai nei. Hope roa teie nei veʻa, māuruuru maitaʻi nō tō tātou fārereiraʻa, faʻaea noa mai nō tā tātou veʻa FIFO, e vāraʻa poto, e tāna manihini, ananahi pō tātou fārerei faʻahou atu ai. Embarquez pour la 20e édition du FIFO avec Air Tahiti, le lien entre les îles depuis 65 ans. Air Tahiti, te nātiraʻa o te mau motu. Retrouvez le FIFO avec Vaiarei. Vaiarei, naviguons ensemble vers demain. Hoa here mā, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie pō, tā tātou, i teie pō tātou e pāpū atu ē, te mau hōhoʻa e haru mai te rē i teie matahiti, e hitu rē ʻia ʻamuhia, haʻamata mai nā te rē rahi, pūpūhia e te tōmite hiʻopoʻa, ETT, te France Télévisions, tae noa atu i te hōhoʻa parauhia, fiction. E nō te mahana hopeʻa, ʻua haere mai ʻo Hubert Liao e ani i te feiā mātaʻitaʻi e aha te mau hōhoʻa tā rātou e manaʻo ra e haru mai te tahi rē, teie mai te tahi mau manaʻo. Tano atu ʻo Kaki! Hui! Tano atu ʻo Kaki! Motu haka. Nō te mea tē vai noa ra te hōhoʻa roto iāʻu e hōhoʻa maitaʻi roa teie, ʻua ʻatutu tōna parau, e tē parauparau nei te taʻata e teie te hōhoʻa mātāmua, e teie te perapaio e haere mai. Nō te hōhoʻa vāhi, te ʻaito rahi nō Havaiʻi. Nehenehe ʻōna e haru i te tere hake tumu nō te mea, e ʻaito nō roto mai te māmā hōrue tō tātou hina, ā? Ka pea māhū, nō Havaiʻi mai, i ʻō mātou i te fenua ʻEnata, tē vai ra terā ʻōfaʻi mai terā, e faʻaora ʻōna i te taʻata. ʻUa putapū tō ʻāʻau i te ʻiteraʻa vau i terā hōhoʻa, e nō te mea, ka taro 10 tō mātou fenua, 10. E nā terā atoʻa hōhoʻa, nehenehe e faʻaʻite i te huru o te māhū, mea ʻē hoʻi te māhū, mea ʻē hoʻi te raerae. Tōʻu manaʻo, terā hoʻi ia terā nō niʻa i teie nei kapaʻa māhū, e Marie-Claude Tjibaou, te matara. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru. E tano maitaʻi, The Healer Stone of Kapaʻa Māhū, Tapae Māhū. Te Pae Māhū. Te Pae Māhū, hōhoʻa i roto i te tataʻuraʻa tā tātou e haʻafaufaʻa mai nō te veʻa hopeʻa, hōhoʻa fatuhia Hinaleimoana Wong-Kalu, Dean Hamer e Joe Wilson, teie mai te haʻaputoraʻa o te hōhoʻa, fāriʻi mai ia tātou i te manihini. ʻUa ikiiki, ʻua tū i tōna roʻo nō te mau ʻare fati mai i niʻa roa i te one ʻuoʻuo. Vai ra atoʻa rā nō nā ʻōfaʻi e maha e mau ra i te mana o nā māhū Tahiti fano i te fenua Vehī, tei faʻaʻohipa i tō rātou ʻite, tō rātou mana, nō te rapaʻau i te maʻi o te huiraʻatira. ʻŌfaʻi i hunahia i roto i te repo, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia, ʻua huna-atoʻa-hia tōna parau. Te uiraʻa, te manaʻo, e ʻere ānei rā nō te mea e parau teie nō te māhū, fāriʻihia i roto i te oraraʻa o te māʻohi, patuhia rā i te hiti e te hau tāmarū, te marite. I teie mahana, ʻua tuʻuhia i te vāhi maitaʻi, i niʻa rā i te ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa, ʻua haʻatūpāpaʻuhia nā ʻōfaʻi. E riro ānei rā teie hōhoʻa ei rāveʻa tātaʻi i te mau parau tiʻa ʻore, ʻia hoʻi faʻahou mai te hanahana o nā ʻōfaʻi, ʻia ʻitehia te parau o te māhū. Terā, ʻua ʻāmui roa mai te tahi i fatu mai te hōhoʻa, Hinaleimoana Wong-Kalu, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i teie pō. Māuruuru hoʻi, māuruuru te fārereiraʻa. Hinaleimoana, ʻia ʻitehia te parau o teie nā ʻōfaʻi, rāveʻa ānei rā ʻia ʻite faʻahouhia te mau parau i moʻe i te fenua Vehī? ʻAe, terā te mea tāʻu i hāmani ai i te hōhoʻa. E mea faufaʻa hoʻi iāʻu, e faʻaitoito hoʻi mātou nūnaʻa, te nūnaʻa māʻohi o te fenua Vehī. E ʻore hoʻi e moʻe ia mātou, tā mātou parau, te peu o tā mātou oraraʻa. E teie noa ra, e mea teie, hōʻē noa ra teie parau. ʻAe. Teie nā ʻōfaʻi, ʻua hunahia tō rātou parau, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia, nō terā mea e parau teie nō te mau māhū, tei ʻore fāriʻihia, i teie mahana, Hinaleimoana, ʻua taui te feruriraʻa o te taʻata i niʻa i te parau o te māhū? E, tē tauiui nei hoʻi. E, tāʻu manaʻo, nō teie tauiraʻa, ʻia feruri maitaʻi hoʻi tātou, nāhea hoʻi tātou e hiʻo atu i mua, e, ʻia haʻamau hoʻi tātou te mau mea o te nūnaʻa māʻohi. ʻAe, ʻae, e ʻere hoʻi tātou e taui, nā muri hoʻi tātou i te peu o te popaʻa. E. I tō ʻoe manaʻo, Hinaleimoana, e rāveʻa maitaʻi te faʻanahoraʻa o te FIFO, nō te faʻaʻite i te oraraʻa o te fenua Vehī, te mau fifi tā ʻoutou e ora ra? ʻAe, e mea tano hoʻi teie. E ʻere hoʻi teie e mea e faʻaʻite te mau mea maitaʻi noa ra. Te peu teie o tō tātou oraraʻa, te mau mea maitaʻi e ʻo te mau mea maitaʻi ʻore. ʻAe, pēnei hoʻi te peu o tō tātou parahi mai i tō tātou fenua. ʻUa tiʻa mai te tahi mau taʻata ʻaita i ʻāfaro i te hōhoʻa tā ʻoe i tāviri mai, te ʻāʻamu tā ʻoe i faʻatiʻa mai, ʻaita rātou i fāriʻi i terā parau māhū, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻAita e pepeʻa noa hoʻi. E, iāʻu, ʻo mātou hoʻi e maitaʻi mai, Mai teie nei, e ʻo te parau maitaʻi hoʻi. Ia rātou hoʻi, ʻaita hoʻi e fāriʻi maitaʻi i teie manaʻo, ʻaita e pepeʻa. Ia rātou hoʻi tō rātou manaʻo. Vau, taʻa ra maitaʻi iāʻu te peu o te Pōrīnetia, te peu o te māʻohi. ʻO te mea māhū, e ʻere hoʻi teie e mea ʻino. E mea teie e maitaʻi nei ʻo mātou. Te tahi pae e tāne, te tahi pae e vahine. Hōʻē noa, hōʻē e ʻua pūai hoʻi te vārua i roto. Hinaleimoana, uiraʻa hopeʻa roa, e aha te tahi tumu parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e tāviri faʻahou nō te ʻāfaʻi mai i te FIFO? Haʻamāuruuru hoʻi i te mau taʻata tei hāmani i te FIFO, haʻamāuruuru roa ia ʻoutou. ʻUa ʻoaʻoa hoʻi teie e hoʻi faʻahou mai i Tahiti nei, ʻua haere mai māua e tōʻu fētiʻi, mea ʻoaʻoa roa teie nō māua, māua ʻori haere, te māua e fārerei, te mau taʻata Tahiti, mau taʻata Popaʻā, ʻo vai ra hoʻi māua e fārerei ai, māuruuru roa, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Hinaleimoana te ʻāmuiraʻa mai teie pō. ʻAe. Faʻaitoito. Mahalo nui, mahalo nui. Terā e haʻamanaʻoraʻa, ʻua haru mai ʻo Hinaleimoana i te reo o te feiā mātaʻitaʻi i te matahiti 2005 ra, e te hōhoʻa Kumuhina. Terā e hoa mā, nā te atoʻa manaʻo e ʻōpani te veʻa, te ʻōroʻa ʻōpereraʻa rē i teie pō, e haʻapurorotiʻahia atu te reira i te ʻāfata teata, i te natirara, haʻamata te hora 7:30, pārahi e hoa mā, e ʻia maitaʻi noa ʻoutou. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.